Okay, guys, a very good afternoon to you all. Una know say that boy wey dey talk say him prick lost. Una hear the matter, abi? The matter go viral. The person wey dey talk say him prick, person touch am, him prick lost. Na him be this. Na him be this. So I say make I come hear the real gist by myself. I no wan hear say person tell me, person tell me. Na him make I carry myself come. Make I follow the boy talk. And I make all my contact. E don tey wey we suppose do this thing since 2 days now. Today na the third day wey be say finally I don see am and me and am don talk. And the thing be say e get wetin dey happen to the boy now wey be say I no go use my mouth talk everything. I know say my mouth no go put me for trouble. Now, bros, wetin be your name? Tell us wetin be your name. My name na Eze Gift. Eze Gift. Yes. Where you from? Where you from? I'm from Ohaji Awara, local government. Okay. Yes. Wetin you dey do? Wetin be your work? My work is cooking, to sell mama put. Okay. Na you dey cook the food, abi na you dey help person wey dey sell? I dey help the person wey dey sell. I dey help am dey sell. Okay. Okay, guys, una don hear am. So now let's go straight to the point. Make we go straight to wetin really happen that particular day. You fit tell us the story. No comot anything, no put anything. No, you know say police no dey here, army no dey here, nobody use gun, nobody use anything, nobody dey force you talk. Just tell us everything wey happen because people wey dey watch us now wan hear wetin really happen. Tell us. On last week Saturday, my madam water finish. He send me say make I go fetch water. I go carry rubber, go fetch water for this thing, wetin dey call am sef, for car wash. I reach car wash, I fetch water finish for car wash. Come carry the rubber, dey come back. As I carry the rubber, dey come back. As I come reach for road, now I get tired. As I tired, I come drop the rubber. And I see one man coming around 8 o'clock in the night. And I greeted him, "Good evening, sir." And I answer, say, "What happened?" And I say, "Nothing. I just greeted you, say, 'Good evening, sir.'" And I say, "Anything?" Say, "No, sir, but sir, I need help for your hand." And I say, "Which kind help will be that?" And I say, "Sir, please, can you give me a job to work?" He say, "For which kind job?" I say, "Any type of job I can work." Say, "Wetin I dey do?" I tell am say I dey sell mama put. Me and person dey, we dey do mama put. I dey help am dey sell. He say, "Okay." Say I dey help am dey sell. Say whether I go fit do cleaner work to a clean on ground. The person go dey pay me. I say, "Yes, I go fit do am." He say, "Okay, make I come this hotel wey dey call City Glover Hotel." I go tell am say me I no go fit come City Glover. So I no know where they call City Glover. He say, "Okay." Say make I look am, say na front na him dey. Say make I come that place. I go tell am say, "Okay." Say I go come, but I no fit come now. Me I dey work. Say my mother no go allow me go. He say, "Okay." Say whether I get phone. I say, "Yes, I get phone." But I no dey carry my phone dey come out. He say, "Okay, make I give am my number. Make he use go." Say whether I carry my number for head. I say, "Yes, I carry my number for head." Say make I give am. And I carry my number give am. As I carry my first number give am, he say, "Wetin be my name?" I tell am. He come store the thing. As he come store am, I come give am the second number. As he come store the second number finish, he come tell me say, "Oya, make I look the thing." Say he don store am. Say make I look am. Now he come carry hand dey touch me for prick. Now my spirit come comot. Now the thing come shock me. I come dey shout back to sender, say, "Holy Ghost fire." Now my prick start to dey enter inside. Come remain small like a children prick. Come be like a biscuit bone. E come small like that. Now I come dey shout, "The blood of Jesus." Back to sender, "The blood of Jesus." And I carry sand to my, come carry am pour for my body. As I carry sand pour for my body, I come dey shout. Say, "Make una hold this man." This man don cross, run. He cross, run. Now I come rush, call one man wey dey wash car. Tell am say, "Abeg, hold this man for me." He come dey tell me, he no even mind me sef. Now I run pursue that man. As I run pursue am, motor wan jam me. As he don blow horn, the one big Sienna, I come run go back. The motor pass. I say, "Make I cross another," I see another dangerous motor again. He come blow horn, I come run go back. As the motor pass, now I rush pursue the man. Come hold am for clothes. Say, "Wetin make him go touch me for prick? No be talk me and you dey talk, come touch me for prick. Wetin happen?" Then na people, my people come see them, come see our two, come talk say make we come. Our two come go, they come say wetin happen. Now I explain to them. Him too, him explain. They come start to dey beat am. Say wetin make him go touch fellow man for prick. Him come say na machete dey machete am. Say for school, dem machete am for school. Say if you touch this one, this one go touch this one. Say na so e use am dey do. Dem say wetin you dey use am dey do? You sure dey touch person for prick? Wetin e mean? Wetin e mean wey be say you go dey touch person for prick? He say nothing. Say he just do am. Say na him since 2 years, he don start am since 2 years. Wey dey do am, say he don do am two children wey he don start do am. I tell am, dem come start to dey beat am. Now soldier man wey dey go house come see am, come hold am, say, come ask the three boys, say wetin happen? Dem come tell am. He come hold the man, say wetin make am go dey touch man, follow man for prick? Say wetin happen? He come dey tell am say since 2 years he don start am dey do the thing. Dem come say make I open my prick, make dem see. I come open my prick. He come dey remove, he dey bring small water for there. Dem come ask am say wetin make my prick dey bring sperm for there? Say wetin happen? He come dey talk say nothing. Say he no know. Say no know. Dem come start to dey beat am. Say oya, make him return am back. Now he come, dem come carry am go one side. Now he come carry sand. He talk, come talk wetin he talk finish. Come carry the sand pour for ground. Now my body come do me somehow. He say he don return am back. Before we reach police station, piss come dey worry me. As I say make I come go piss, dem come dey beat the boy. Make I go piss, I come piss finish, come out. Dem ask me whether I don piss. I say yes, I don piss. Na so e take happen. Na dem go start to dey beat that guy. Okay. So before now, you and that guy don know before? Abi na the first time wey you dey see the guy be that? Na the first time I dey see the guy. Me and that guy never know before. I no know am, he no know me. We just greeted before the thing come happen. Okay. Okay, now where the guy dey now? The guy dey cell. He dey police station cell. Okay. Yes. So, but another question wey I wan ask is say, since that thing happen, e get as your body dey do you, abi you don do okay? Since that thing happen, e get as my body take dey do me. Yeah, my body come dey change me up and down. My spirit no come dey together as e take dey before. So na so the thing just dey do me somehow, somehow. My brain no dey normally as e be before. Okay, what of your madam? Wetin your madam dey talk about the matter as of now? Okay, my madam come dey say na allegation na I put for the boy head. Say wetin make me, he come dey shout, come dey say make I comot for him house. Say him don spend 16,000. So him dey pay me 12,000, him don spend 16,000. Say make I comot, him carry water pour me for body, throw away my bag, tear my clothes. Make see am for here, bring this bag. He come tear the clothes, make I show them. Now he carry my clothes tear, he come carry stick, hit me, pursue me from house, come tear this clothes. Say oya, make I comot get out. I come dey say, because my father no dey, my father don die. My mother no well, my mother dey hospital, and nobody to talk for me, and nobody to say. The police people come carry paper give me, say make I go check for For hospital. For hospital. Whether your prick dey work. Yes, whether my prick dey work. And no money to go, and na village we dey, no money to go. So as na cry, I come cry comot. He come curse me, curse my family, say nothing go better for us. This one come talk, dey shout, say make I get out from him house. Come So all this bag now wey you carry now, camera carry am down, make dem see the bag sef. So all this bag now wey you carry now, na house you dey go like this? Na house I dey go. Like you dey go back village? Ah, yes, I dey go back village, yes. Okay, okay. Yes. Okay, no problem. So if you go back village, wetin go come happen to the case? You don tell police people say you don go back village, abi this thing dey happen today? Na today this thing dey happen, na today e dey happen. Even wound sef, even wound me for like this. Even na my mouth just burn. Na people come help me, they come carry me go hospital, rush me, treat me. So they come break my, he come injure me for head, one side like that. Na wetin don happen. They say make I run go village. Omo, na big matter. Anyways, una don hear am now, una don see as e take dey be. This one no be say dem say, no be say person tell person, make person tell person. This one na the person wey dey talk say him prick, person touch am, him prick disappear. Later come come back. Me, you know say me, I no dey really believe all those things as they dey tell me. If I say no, I must travel go, make I go hear am by myself. Make e no be say na person tell me or maybe wetin I hear for internet. So, but my question be say, from wetin people dey talk around, people know that guy around there? Some people know am. Yes, some people say na homo. Say normally him dey touch people for prick well well. Say na homo him be. Him dey climb a man. A man, he follow man, him dey climb am. Say they know am. Say him dey do that thing well. Say me try, say even put am for cell, put am for body because him dey do the thing well well. Say this one go show am lesson. Okay, na wetin people wey dey around there dey talk that time wey e happen. Yes. Okay, but e get one guy wey drop video talk say na for inside barracks this thing happen. Na inside barracks the thing happen. No be na outside for this thing, hospital junction for main road around 8 o'clock in the night. In the night. That thing happen. Before they come carry us go for police army barrack for inside there. Na there they come start to beat am, come dey video am for there. Na there they video am. Okay, okay. No wahala, no wahala. Anyways, una don hear am. So now, a lot of people now, I know say as this video don come out like this, now e go go viral. A lot of people go wan reach you, make they really know as the case dey take dey go. Because the point be say, if we check everything, if we talk all this thing finish, the major issue be say, make e be say this guy, something still dey work, make e be say e dey intact. Nothing again wey we dey hustle for. Make we dey sure say the thing never stop to dey work, or how the thing still dey work. Nothing again wey we dey talk about. So now you need to go to hospital, abi? Where the paper wey police give you, make you take go hospital? Make I bring the paper. The paper dey here. Wey the police, but no money to go. Okay, na the paper wey police give you. Yes, na the paper be this. Okay. So no money, and my people still dey sick. Our house dey leak. Nowhere to sleep. We dey attach. We dey attach. Dey sleep for one side. Rain come, e go beat. E go beat my family. We dey cry. And na me be first son. Na you be first son? Yes, na me be first son. Na me dey look my brother. Na me dey feed all of. Na me dey feed them. So na me dey hustle. Say make I find something wey be say my people go take get something take chop. So na the go be this. Oh, wow. So from here now, where you dey go now? So na my village now. Say make I go before they come call me say this thing, they wan see me. Okay. Anyways, no wahala sha. Your phone number still dey go? Yes, my phone number dey go, yes. Your phone number dey go? Yes. Okay. No wahala. I go collect your number in case anything. I go let you know. You understand? Okay. Because the most important thing be say, if you need go hospital first, then if you go hospital, confirm say your thing still dey work, then we go know as you go take follow other thing up. You understand? Yes. So, but for now, no wahala. Just relax. Nothing spoil. Yeah? Nothing spoil. Make you just pray say your thing still dey work, because omo, any man wey him thing no dey work again, na him be say the person life don end o.